mirongo mugwanja wakenya ko ngikaigwa ndo ya makingirana na haria tukoragwo ndeto cia gutikaria ni mwema wego mugo tutikaciaria tugatigwo nja turwa ithuiki andu aya ni mowaini ngai arokora andu mirongo mugwanja 50 winayo ici ni 20. Thank you. Riu kanitha witu wa Israeli ndenda kuoya mbeca cianyu kanitha nĩ makũheo Bishop na amali ya kabagara etikuo kekero mũrathimo kuimane tondu akwendia tondu akwenda radio ite na kumurehera I promise you tiga sabe no sabe yegi mugakorwo na mbero ithano cia kabagara nĩngakurengerwo matwarire kana ndĩmũrehere koga tiga sabe no yegi mbero cigana kaimagini meitaga atumia kabagara na kile gĩtũmaga mende kabagara tondũ mũndũ gagĩtangathwo mũkũri-inĩ wao kabagara kwa mbeca iria ndĩhagwo na nĩ ndĩmũsupport na nĩ matũrehera ciringi 20,000 mahũrĩre igũrũ wega aliena mũndũ thank you mũno rehe mbeca baba rĩu mũrĩoke ũyũ kababa Ngai akũrathime atumia nĩ matũhe 20,000 na Bishop nake nĩ atũhe 10,000 na 5 sorry ũkayuna inyuĩ athuri mũkĩrĩ na cia kanitha Ngai akũrathime wĩna ngiri ĩngĩ andũ ũka kama ũkata mũico kũrĩkanĩria ndũkanjĩra gĩatĩ ũkĩrĩra ngiri Ngai wakũheire mbeca sawa basi sawa Ezekiel kama ici nyongerera cia mũgeni wa gĩtĩo kĩrũgamĩrĩrwo hau ũgakorwo hau ũkanjose ndibitanda iria kũruta wĩra ũyũ rĩmwe nĩ Ngai wamũiguĩrĩire na ndarĩ ũhĩndĩ thank you haya ici ndakũra ici nĩ cikĩarithia moko Yona karo akijia na kwa karibu nikiri. Sasa mami diwa leo. Ugerera idano. Ugerera idano ndoze. Nikienda tu. Kana na sio yakina tu ndio ile kana kitekele. Mundu atoka kidogo ni kitu tutinde kaka haha. Tutabesha kahora. Kana haha. Ni idano ndoze. Tutiroe inya. Na gĩtĩo kĩnene aini othe arĩa megũkũrũgama ina-inĩ nĩ kũrĩkia tungate kiumbe harĩ aini hau no hotũri tũthiĩ tũkũrũgamĩra ona nyũmũrĩria rũciũ rũgamai weta DJ weta tuone kũina tũkũina o rĩmwe na Jose nĩatũhe ciringi 5,000 bado aini othe Une Bishop Eli Jose ni hapo ikiria wewe Peter Jose ni hapo hengi ndani aini othe thank you muno Isaac na wewe mwini thank you muno Kairu ndio kama yeye hata kwa hivyo ndio kwa nini hapa ndio kwa hivyo aini thank you Judy thank you Gashia Kaitu Linus Sokabiti Karo Bewini Onyitera Mudu Ona kama utembeza watoto atina msio mwiti Kono kido tuoni ko mwiti nyate na wapo support tukana huko Utradio winini na tukulenga winini Aya ni aini, baba yake mweno.
Ni Madam Beatrice. Era imono siana sito kai ngeli. Ni nyeleta. Sara. Era yale. Ndigena jimono yumuri. Utumenya ile. Ndio na holika. Baba holika. Kuma kore Isaac nikiriria Isaac yakora ndime okushome ikumi yakora ndime Isaac yaragukirira ndime mwana mwana matano. Thank you. Namba ya tutaino 0720 830 688 0720 830 688. Wenda ko Steve Moss shiriki kilimu enda ya okurani mamuno uweza ko samkei wa kirani mo ida kana manga yiwe uragita kapuru mudo ndia ko de kiligere uweza ko toni MC wa kirapu shiriki kilimu ya kurani me ukakairo koiko ina shiriki kilimu. God bless you. Ukashwana nashika lips ukaiboke tatuna hapa. Whether go headphone 2000, God bless you. Whether go leakim tumia. Balances. Karibu wale tabezo. Sorry mami. Leakim abodi kile Leakim ni yako hegi ndatu. Thank you my brother. God bless you. Uweza kuruse iroko na kenya ko heshiriki kiliyemwe. Wali ko bila kenda next one na ndio woka. Niko. Kule kama ni wali din kule mwe hoko. Tutakuja. Kaka nika serikali. Katika ile wega. So tika kuli muke na pesa kimungo ili akatika tie balance 0. Na nataka kuhepi ni kile serikali. God bless you. Atimta pote. Oh, ntukirash. Shiriki maana matano. God bless you. Thank you mwini. Tatu kile leo. Pesh. Shiriki maana matano kaya kuna adhibu. Wenda kwa mase na waitora lito mamraya na nia tohe shiriki kiliyemwe. God bless you mase. Wenda kwa sali sali tumia na sali nia tohe kiliyemwe na maana matano. God bless you. Kaka na kule karata kaka wenda kwa judenish nia tohe 2,000,000 ukemaki wata kwa sudu shiriki magana matano. God bless you. Ushuru kiwira magi nena igogona na wengi mwe na magana mbele nena igogona malishikana November 26 tutakuja deko. Wata kwa nansi na bweni na kuhekili. God bless you. Jega Mirika magana matano Samulia magana matatu. God bless you. Woi mbutika umehauja maui kunege na agai hadi kania leto ya washuka waporo indegeni kana na kayo na ke oka aina mente thank you washuka Naga mama da magana matano. Kadri kali itu. Benar. Wawa wel. Boleh sih kan? Boleh 26 nanti kau kai kau nak lekna. Gadora face to God bless you Pelina. Joki mami sini dogo. Na joki bika yeu. Joki mami sini dogo. Nani yako heshiriki kilindano. God bless you. Joki. Kenyongo. Kenyongo ni mgani? Ndio mtaka kumia kwenye kumi.
kama siakinya ikomi yote siakinya ikomi yoko halifoti eni uweza kuo Sean mlata wako 2 million ukinyelinda tu mogerera ono kere mainegeki oka mogerera mwetu shi mogerera ngiri wow shikalisi shilingi ngiri itatu twambio kahora ngo tutiri na maundu maingi kwenda kwa kaino na tuniko na neka kulishikana 12 November na niko agoko Bruce Springs na ni atohegirie mwegai akorathi na kaino thank you Sean DJ yofanga idea sio oka pakala anda kwero akana kubatire idero ayetu akwa kahe mundu wako ngiri mwenemo akabira maikuta gitu akona gatongire isi mana tisia mayo ndakera makama kamuhera no wake na musika mwire ndokali na kamuhe girigana girigana oro girigana wakina musirugane meli waro soka yohore tukeduina ni sirosi sitiweka tuverte ndoto na waka tukiudaragia mwana